Пайхамарна хӀун дезаш хилла хаьий хьуна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам? Холбатахь хьара дезаш хилла хьуна цунна АллахӀаца ша цхьалха висна. ХӀай пайхамарна тӀаьхьа вогӀуш верг, хьан юй АллахӀаца хьо цхьалха вуьсуш меттиг, цунна Ӏибадат деш? АллахӀаца хьо цхьалха вуьсий хьо, нахах дӀакъаьстина? Буьйсанна цхьа сахьт дуй хьан АллахӀаца хьо цхьалха вуьсуш, хьайна гечдар доьхуш, Къуръан доьшуш, хьо цхьаъ волуш, ахь еш йолу Ӏамал АллахӀана бен хууш йоцуш? Буьйсанна хьо цхьалха холбатахь Ӏаш меттиг юй хьан, хӀусамнана, бераш дийшина долуш? Цхьаболу салафаш хилла хьуна шерашкахь боьлхуш, хӀусамнанна а ца хууш, хӀунда аьлча АллахӀаца шаьш цхьалха буьсуш хилла уьш боьлхуш. Цхьа зуда еана хилла имам АвзаӀин хӀусамнана йолчу. Оцу зудчо элира имам АвзаӀин хӀусамнене: «Беро хьатӀа гӀуллакх муха до имам АвзаӀин метта? И цунна метта хьатӀа гӀуллакх дарх лар ца до аша бер?» Имам АвзаӀин хӀусамнанас элира: «ХьатӀа гӀуллакхо тӀадийна бац хӀара мотт. Имам бӀаьргах ихна хиш ду уьш, буьйсанна гӀуьттуш, воьлхуш. Латта а тӀадо цунна бӀаьргах оьхуш долу хиш». Нахах дӀакъаьстина АллахӀаца шаьш цхьалха буьсуш меттигаш хилла церан. Дуьххьара пайхамаре, пайхамаралла дусучу хенахь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цунна дезна-кх ша цхьалха висар. ХӀай лераме вежарий, вай хьашт ду-кх оцу холбатехь ваьш цхьалха дисина АллахӀан Ӏибадат дан. ХӀунда аьлча вай дерриге а дахар холбатахь Ӏар доцуш ду-кх. Тахана хӀокху телефонаш маьрша дитиний вай АллахӀаца цхьаьна холбатахь Ӏа? Хьоьгахь йолу телефон, WhatsApp ю цу чохь, Facebook ю цу чохь, дӀаяхьуьйту сообщениш, схьаяхьуьйту сообщениш, маца довла дохку вай АллахӀаца цхьаьна холбат? Тахана нах хуьлу-кх вовшийн шаьш хестош, амма вовшийн хьехар деш верг ца хуьлу. Сайн къинош суна гучу муха довла, АллахӀаца со цхьалха висчий бен? Со сой Далла хьалха хӀоьттича, юкъахь пардо а доцуш, ас олу: «ХӀай везан Дела, къинош долуш Ӏеса лай ву-кх со, ледар ву-кх со Ӏамалехь, къиношна герга вахана лай ву-кх со. Со ву-кх нахана вевзаш хьенех. Наха олу соьх: „ХӀай шайх, хӀай хьехамча, хӀай хьехархо, хӀай дика стаг, хӀай гӀиллакх дерг, хӀай бакълуьйш верг, хӀай тешаме верг“. Делахь а, хӀай везан Дела, хьуна хаьа-кх со мила ву. Со ву-кх зуламхо, къинош деш, Ӏамалехь ледар, дуьнено хьоьх дӀахьовзийна-кх со. Хьуна хаьа-кх ас сой волчехь хӀун до». Вайна тӀехь ду-кх холбатахь ваьш цхьалха АллахӀаца дисар. Иштта хилла шуна пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам.